primera feria artesanal Lluvia de Cultura, auspiciada por la ilustre Municipalidad de Valdivia, ¿Podemos aparecer? desde el 2 al 7 de agosto. Y nos encontramos con dos grandes amigos, Camila y don Pedro. ¿Cómo están? Gusto de verlos. Igualmente. Muy buena sorpresa. ¿Cómo va la cosa? Bien. Aquí estamos haciendo un reportaje en esta lluviosa mañana que está empezando a esta feria Lluvia de Cultura para apoyar a los emprendedores, como también se apoya a Paz Café. ¿Cómo han estado? Bien, súper bien. Ah, qué bueno. Cuéntenos cómo va la cosa. Bien, todo bien. Ah, todo bien, Sí. todo contento. Sí. Ah, qué bueno. Así me gusta. Arriba el ánimo, pues. Gracias, Pedrito. Gracias, Camila. Sigue linda. Chao, chao. Entonces invitamos a la comunidad valdiviana a visitar esta feria, primera feria Lluvia de Cultura. Y estamos caminando hacia la carpa que instaló la ilustre Municipalidad de Valdivia para repasar y visitar a los emprendedores que están mostrando sus productos. Aquí vamos a iniciar. Tenemos artesanía en cuero. ¿Cómo está, señora? Estamos haciendo un reportaje para invitar a la ciudadanía a visitar la Feria de la Cultura y visiten los stands y les compren. Así que bueno, este es el primer local. Trabajo en cuero, muy bonito. Billeteras, cinturones, carteras, polainas, etcétera. Ah, guantes. Eso me gustó. Vamos a venir después a comprar guantes una vez que terminemos este reportaje. Aquí tenemos el vivero Alegría de mi Hogar, con lindas plantas. Así que invitamos a la ciudadanía, un gusto, señora, a visitar esta feria. Aquí tenemos a Yelchen Mapu, que venden hierbas medicinales. ¿Cómo está, señora? Bien. Oye, vine a mala hora parece, pero cuéntame un poquito de tu emprendimiento. Esto es cosmética y medicina mapuche huilliche. Lo que ¿Ya? hace es rescatar un poco lo que son las recetas centrales de la región de los ríos. Tenemos lo que es crema, jabones, hierbas de compuestos, son varios. Es cosmética Qué bueno. y medicina. es todo Bueno, un poco. está la entradita de esta feria de Lluvia de la Cultura, en que tienen aceites y cosmética mapuche, medicina mapuche, y jabones, etcétera. Así que les recomiendo, vamos a enfocar la tarjeta para que se comuniquen con ella, María Ángela Espinosa, jefa de ventas. Muchas gracias. Aquí tenemos un stand de lanas. Mi señora compró un gorro precioso, ya no se lo saca más. Muy bonito, así que invitamos a la ciudadanía a visitar este stand. Aquí tenemos trabajo en madera, también muy bonita. Llegamos a la hora de almuerzo, están todos los expositores almorzando, que es razonable. Y aquí tenemos un emprendimiento que personalizan tachos, hacen pines, mug. Aquí tenemos de la Católica, de la Chile, del Colo Colo por ahí. Aquí tenemos artesanía mapuche también, muy bonita. Y aquí están las expositoras mostrando sus productos. Estamos invitando a la ciudadanía, señora, a visitar esta feria. Lo vamos a sacar en las redes sociales. Así que estamos haciendo por todos los puestos una muestra. Toda publicidad sirve. Toda publicidad sirve, por supuesto, y más encima si la hace punto tecnológico, mejor. Bien. Aquí tenemos también otra artesana. Hola, señora. Así que invitamos a la ciudadanía a visitar
Más gorritos, más lanas. Unas lindas niñas. Hola, ¿cómo te llamas tú? La Macarena. Macarena. Cuéntame de tu emprendimiento. ¿Tú haces trabajo en lana? Sí, o Ya. sea, bueno, yo no, mi mamá. Tu mamá. Bueno, pero de todas maneras. Y una vez terminada la feria, ¿dónde lo ubican? ¿Tienen una fanpage o no? No, en el pueblito, ¿Ya? ahí tenemos otro puesto. En el pueblito que está frente a Santa Isabel, ¿o no? No, el que está al lado del Banco del Estado. Ah, ya. Ya, correcto. En ese pasajito que hay. Ese, Ya. ese mismo. Por Arauco, entonces. Mira, muy linda la niña y muy lindos sus tejidos. Aquí nos saltamos trabajo en madera. Hola. Y por supuesto, la infaltable señora Viola, con sus ricas mermeladas. Buenas tardes. Hola, buenas tardes. Viola ya es una emprendedora conocida en Valdivia y está escalando a través de Abasto de los Ríos a otras ciudades. Les seguimos deseando todo el éxito del mundo. Están en la primera feria artesanal Lluvia Cultural o Lluvia de Cultura. Estas mermeladas son gourmet, muy ricas, preparadas personalmente por la señora Viola. Con un independiente del cariño que le pone con los mejores productos para que los consumidores lleven a su mesa productos de primera calidad. Ya tienen fama en Valdivia. Muchas gracias. Mucho éxito a señora Viola. Bueno, vamos a seguir recorriendo. Aquí hay otro artesano en madera muy lindo. Hola, caballero. Buenas tardes. Y aquí tiene una técnica, ¿cómo se llama esta técnica? Bueno, flores secas con resina, Con resina. claro, en artículos utilitarios. Ya. Todos son artículos utilitarios. Miren, aquí hay cosas realmente lindas. Y señor, cuénteme, ¿dónde lo pueden ubicar a usted una vez que termina la feria? ¿O tiene una fanpage o tiene algún- No. Yo lo hago en mi casa y de ahí se acaba. Ya, pero ¿cómo, si a alguien le gusta su trabajo, cómo se comunica con usted? Le paso tarjeta. Ah, Yo ya. vivo en Schneider, al final. Ya. ¿Tiene Villa algún Claro- celular, algún teléfono que nos pueda informar? Sí, Cuénteme. 9807-5190. Freddy Vargas. Freddy Vargas, ya escuchamos su celular, esto lo vamos a grabar. Esto es un rincón ecológico, lo digo yo, porque aquí hay puras flores naturales y hecho con mucho amor Ya. y En detalle. realidad es muy bonito el trabajo, así es que este video lo vamos a subir a YouTube y lo vamos a desparramar o derramar en las redes sociales. Gracias. Muchas gracias. Aquí está Caleo. Productos exquisitos sin gluten, libre de lácteos, libre de soya, sin azúcar. Una emprendedora, Silvia Daisy Núñez, que ya es conocida, tiene unos productos realmente exquisitos. Yo ya he probado sus productos y lo rico que es para toda la familia. Y miren la novedad, manjar de almendra, de quinoa y nuez. Y de coco. Y de coco. Y de coco. Yo el otro día probé una torta realmente rica. Manjar de arroz. Sí, Así es que yo les invito a que visiten el stand de Caleo, porque realmente produce productos sin gluten, sin lácteos, sin azúcar. libre de soya, sin azúcar, etcétera, pero realmente exquisito y muy bien elaborado. Así que yo felicito a la señora Daisy Gracias. por su emprendimiento. Le deseamos toda la suerte. Ya saben, aquí están los pedidos en Facebook, la fanpage es Pan Sin Gluten Valdivia y el WhatsApp es 569-69075-956. Caleo, una industria que cada día alcanza mayor prestigio en nuestra zona y
sirve para toda la familia en realidad, ¿eh? No solamente para quienes no aceptan el gluten o los lácteos o la lactosa, sino que incluso para personas que no tienen esas patologías o esas limitaciones, pueden probar un producto sano y rico. Muchas gracias, Daisy, un gusto. Aquí tenemos otra artesana. Hola, chiquilla. Estamos haciendo un reportaje por todos los puestos, invitando a la ciudadanía que venga a visitar esta feria que está abierta hasta el domingo. Así que estamos mostrando los productos. Aquí hay otra señora. Hola. También hace productos bien lindos. Ahí tiene un portaaros para las mujeres, precioso. Aquí tenemos libretitas, unos lápices, una suerte de morteros y guantes. Maderoterapia. Maderoterapia. ¿De qué se trata eso? Cuéntenos un poco. Eso es maderoterapia, es una forma para... nosotros fabricamos los instrumentos para la gente que hace masaje con la madera, Ah, ya. en donde ayudan para la celulitis, para Ya. ir mejorando, dar un mejor bienestar a la mujer Y al hombre también. también. Ya. Oye, me parece estupendo. Y aquí tenemos otra emprendedora que también trabaja en flores secas. Sí, Hola. Hola, y Mosaico. Y mosaico. Cuéntanos un poco de tu emprendimiento. Yo trabajo haciendo mosaico con cerámicas recicladas. Ya. Qué bueno. Ayuda a la ecología y al ecosistema. Exactamente. ¿Y dónde te ubican a ti después de la feria? ¿Tiene una fanpage? Tengo página de Facebook. ¿Tienen Facebook? ¿Cómo se llama? Mosaico Claudia. Mosaicos Claudia. Sí, hago trabajo a pedido y talleres. Y talleres. Sí. Ah, qué bueno. Bueno, esta filmación la vamos a subir a YouTube y después a las redes sociales. Y yo la distribuyo durante la feria y después para que la gente sepa dónde encontrarla. Y usted, señora preciosa, perdone que la moleste, ¿tiene fanpage? Nosotros tenemos el Facebook que es Bellas Maderas. ¿Estrellas? Bellas Maderas. Bellas Maderas. Esa es la fanpage de la señora Bellas Maderas, porque tiene cosas realmente lindas. Muchas gracias y perdone la molestia. Otros artesanos con productos, buenas tardes, de lana. Muy Lana y reciclaje en jeans. reclizajes de jeans en mezclilla. Mire, hay cosas realmente lindas. Así que pasen por este stand. Miren las cosas lindas que hacen. Así que invitamos a la ciudadanía de Valdivia a visitar esta lluvia de cultura. Aquí tenemos a Lulu Art, otra encantadora emprendedora que trabaja vitrofusión, trabajos realmente espectaculares en vidrio absolutamente reciclado y ustedes pueden ver la calidad de su trabajo. Ella también tiene una fanpage. Hola, Hola, ¿cómo se llama tu fanpage? Lulu Art. Lulu Art, la pueden ubicar en Facebook. Miren las cosas preciosas que hace. Además que tiene una cuenta en Instagram. También se llama Lulu Art en Instagram, ¿cierto? Así que la pueden ubicar en Instagram y en la fanpage Lulu Art de Facebook. Tiene productos realmente espectaculares. Miren esta botella con semillas o con lentejas. Acá hay otras con frijoles o porotos. Y miren esos aritos preciosos. Este plato yo lo he visto ya en Instagram y en su fanpage y es realmente linda. Deseamos toda clase de éxito, Jimena, y estamos invitando a la ciudadanía que mire esa lámpara de Chivas Regal. Mira, digo que no es una monada. ¿Ah? Y el platito de atrás, precioso. ¿Es un qué? Tortero. Tortero para las tortas. Mire, pues sí, es precioso. Bueno, realmente Lulu Art ya hemos hecho bastantes reportajes y es una calidad que se nota. Es un trabajo muy bien hecho, con mucho cariño. Es una artesana que se ha capacitado en este trabajo y hace cosas realmente espectaculares.
Así que ahí vamos a mostrar su celular, el 922-43-817, para que la llamen, para que se contacten con Jimena. Muchas gracias, Luluar, y mucha suerte. Y aquí tenemos chocolates, que ya los conocemos también. Ustedes están ubicados en la galería de Caupolicán, ¿o no? No. Sí, está ahí el... Sí. La que está allá, sí, Caupolicán, sí. Sí, ya. Sí. ¿Y tú dónde estás? Nosotros trabajamos en la casa todavía. En la casa todavía, pero ¿cómo se comunican con los clientes? Pero participamos en las ferias igual. Ah, ya. Ok. Les deseamos mucha suerte y que les vaya bien. Chocolates Artesanos del Sur, que también los reporteamos en la primera lluvia del chocolate, ya era la segunda feria, y están presentes también con sus ricos productos en esta lluvia de cultura auspiciada por la ilustre Municipalidad de Valdivia. Aquí vemos a la señora Viola conversando con Cassandra. Aquí hay unos chocolates encantadores, gourmet, de maní, merquén, cochayuyo, que los probé, realmente exquisito. Hola Cassandra, ¿cómo estamos? Buenas tardes. Nos vemos. Ya, gracias. La señora Viola se nos fue, ahí la vamos a filmar. Ella es una autoridad de las emprendedoras. Tenemos una nueva degustación. Ya, y cuéntame, ¿qué es? Este es un chocolate con harina tostada. Chocolate con harina tostada. Miren las cosas ricas que hace esta señora. Rincón de Cassandra siempre nos sorprende. Ayer nos sorprendió con un rico chocolate de cochayuyo. La gracia es que hay veces que las personas creen que el cochayuyo es muy fuerte y puede ser. A mí me gusta mucho. Sin embargo, era un chocolate exquisito, pero más que rico, también sano. Y esa es el gran plus que tiene Chocolates en el Rincón de Cassandra, que produce un chocolate gourmet de calidad y como ustedes ven ahora tiene un chocolate con harina tostada. Genial. Y tenemos también un chocolate con manís y miel. Wow. Un chocolate muy suave. Muy suave y muy rico. Sí, muy suave y muy rico. Ya. Vamos a pasar de vuelta. Vamos a seguir visitando la feria. Muchas gracias. Toda clase de éxito porque se lo merecen. Otra emprendedora que también estuviste en la lluvia del chocolate, con jugos, una vitrina con chocolates y trocitos de... ¿Qué son esos trocitos? Son bombones. Bombones. 900. Así que invitamos a la ciudadanía a pasar por acá. Aquí esta señora también la conozco. Tiene unas calugas realmente ricas. Ahí la estamos mostrando. Hola señora, buenas tardes. Buenas tardes. Le deseo todo el éxito en esta feria, Muchas gracias. que está abierta hasta el domingo, Sí, hasta las para 20 horas. que venga la ciudadanía a conocer los productos de nuestros emprendedores valdivianos. Y yo he probado sus calugas y algunos chocolates y son realmente ricos. Muchas gracias. Y aquí está Cofín, famoso Cofín desde el año 2004, chocolates artesanales de primera calidad, a muy buenos precios. Todo esto es una industria familiar que ha logrado su prestigio en nuestro mercado en la región de Los Ríos. Hola, cuéntanos, ¿cómo les ha ido y qué novedades les tiene para la ciudadanía en esta feria? Se ha visto harto público, a pesar de la lluvia, pero vamos viendo que hoy día se está moviendo más jueves, ahora que viene el fin de semana, se va a mover más. Ay. Y tenemos el lobito valdiviano, ¿eh? El lobito valdiviano. Ah, qué bueno. Sí. Esas son Sí. iniciativas simpáticas. Sí. Cajitas con trufa, alfajores de Nutella y manjar, todo hecho a mano, todo artesanal. Todo artesanal, hecho a mano, presente en la región desde el año 2004. Así que invito a la ciudadanía a que pasen por la chocolatería Cofín. Siempre hay alguien atendiendo y cosas de primera calidad. Y aquí tenemos otra artesana que trabaja cerámica y lanas. Madera, lana, greda.
greda, qué bueno. Así que, mira, tiene unos mates ahí. En Chile está entrando fuerte el mate, ¿ah? Y he visto varias personas. ¿Ah? De 3.500 en adelante. Mates desde 3.500 pesos en adelante. Tiene cosas muy bonitas, las vamos a mostrar. Esto lo vamos a subir a las redes sociales, a YouTube también, para invitar a la ciudadanía que venga a esta feria. Aquí tenemos otro artesano que trabaja en cueros de salmón. Mira, ahí tiene unos aros, unos monederos en cuero, también de salmón. Mire la novedad. Llaveros, porta cigarros, billeteras, etc. Hola, ¿cómo te llamas tú? Eduardo. Hola Eduardo, cuéntanos un poco de tu emprendimiento, ¿cómo se te ocurrió hacer con cuero de salmón? Bueno, todo empezó con mi mamá. ¿Ya? Mi mamá es la que trabaja harto con cuero de salmón. Yo por lo menos la ayudo. ¿Ya? Aprendió bastante, digamos. Por ejemplo, el cuero de salmón ya está bien procesado, no saca calor. ¿Ya? Y los tipos de cueros que se hacen. Ya. El tipo para que no se por la lluvia. Ya, no les pasa nada, obviamente. Resistente al agua. Muy buen emprendimiento. Aquí tenemos otra emprendedora que también trabaja el chocolate. Hola, señoras. Sí. ¿Cómo les ha ido? Cuénteme qué cosas ricas les puede ofrecer a la comunidad. Bueno, tengo unas barritas yo aquí de chocolate con frutos secos, ¿Ya? todo tipo de frutos secos y licor. Ah, qué muy rico. ricas. Y galletas. Tiene galletas tritón esta barrita. Ya. Muy rica. Muy curadora. Ya. Y ahí tiene unos bomboncitos. Sí, es igual, son con frutos secos. Ya. Todas las trufas también tienen frutos secos y licor. Todo va con frutos secos y licor. Mira, qué bueno. ¿Y esos vasos los hacen ustedes o no? No, Pero los tienen para la venta. claro, porque representa la ciudad. La ciudad, sí. Y nosotros los valdivianos queremos mucho nuestra comuna. Llaveros de la ciudad de Valdivia. Y llaveros de la ciudad de Todo Valdivia. de la ciudad de Valdivia. Todo valdiviano y así es. Y Qué rico. esto sí hecho a mano con mis manos. Zapatitos. Mira los zapatitos para los bebés. Qué bueno, señora. Le deseamos mucho éxito. Bueno, usted también. Y aquí tenemos las galletas. Estas galletas son realmente ricas. Las vamos a mostrar para invitar a la ciudadanía que venga a comprar más de un paquetito. Hola, señora preciosa, ¿cómo está usted? ¿Cómo está? ¿Cómo le ha ido en estos días de feria? A mí excelente. Qué bueno, Dio hartas galletas, gracias a Dios. qué bueno, porque en realidad le da bien porque en realidad vende cosas ricas. ¿Y a ti cómo te ha ido con tu chocolate? Muy bien. Ya, si ustedes se dan cuenta, los emprendedores aquí están unidos en el stand. Entonces, como sabemos, la unión hace la fuerza. Tenemos una emprendedora del chocolate y una emprendedora de las galletas. ¿Y los tejidos? Y los tejidos, por supuesto. ¿Los tejidos son de ustedes también? ¿Son tuyos? Ah, precioso. Yo estoy tejiendo otras cosas. Mira. Así que pasen por este stand. Está la entradita viniendo desde la calle Caupolicán, para que no se pierdan a mano derecha. Y si entran por donde está el banco, es a mano izquierda al final. Muchas gracias. Y aquí tenemos otras cosas preciosas. También en lana. Miren la belleza de esta artesanía. Hola señora, muy buenas tardes. Estamos recorriendo los locales haciendo esta filmación. La vamos a subir a las redes sociales, invitando a la ciudadanía a que visiten esta feria, que conozcan los stands, que conozcan el trabajo de ustedes, que es muy lindo, y que les compren, por supuesto. Porque hay para todos los gustos y necesidades. Realmente espectacular. Ahí estoy viendo algo en crochet, si no me equivoco. Todo a crochet y se ve muy bueno. Así es que les deseo toda la clase de éxito y estamos llamando a la ciudadanía, esto lo voy a subir a YouTube y a las redes para que visiten nuestra feria Lluvia de la Cultura. Y por último aquí tenemos otra, el primer local viniendo por la calle Caupolicán, en donde
Hay artesanía en lana, plata, alpaca.